lähedaste mõnel sõbrannal väiksed lapsed, siis kas veel laenake last ja hoidke seda last üles ja tunnetage, kuidas see tunne on. Ka meil peres oli just selline teema, meil on küll, meie kaks poega on juba päris suured, aga alati oleme unistanud tütrekesest väikesest ja veel mõni aasta tagasi käis abikaasaga mõte läbi, et aga kuidas oleks, et kui veel kolmas laps, et tütreke ja aga õnneks me taipasime ka tegeleda selle loova visualiseerimisega ehk kasutada ka nii-öelda abivahendeid. Ma abikaasa õel on väiksed lapsed ja siis ta läkski ühel päeval sinna mängis pool päeva nende lastega, nende seal on kolm last, väikest last peres eelkooliealist ja hoidis üles ja tunnetas, et kuidas see tunne on ja tuli siis peale poolt päeva kojutust, ei tead, ma ikka ei taha. Väga hea, kas see on teadmine, kas see sai kinnitust, et tegelikult see polki see, mida ta tahab. Väga hea, et alati ei tähenda seda, et kui te loova visualiseerimise käigus abivahendid kasutad, et see kindlasti kinnitab, et jah, see on see. Ei, see on nii või naa, aga te olete saanud selge signaali ja mida te soovite ja samas annud ka oma organismile, oma tervikule tunde, mis on siis, kui see on juba käes. Ja nüüd viies kõige olulisem on see, et tuleb anda vabaks. Kui kõik need esimesed etapid olete kirja pannud, mida ei taha, selle pealt projekteerinud, mida te siis tahate, tegelenud negatiivsete uskumuste ja piirangutega, kasutanud loovat visualiseerimiste abivahendid, siis nüüd tuleb anda vabaks. Selleks, et universum toimetab, teile ei ole vaja teada, kuidas te ei pea seal juures kogu aeg ootama ja kõõluma. Ja kuidas seda kõige lihtsam teha on, minge oma elu edas. Keskendage tähelepanu muudele asjadele. Ärge kõõluge seal selle tellimuse juures. Muidu tuleb välja nii, et ma mäletan seda, et väikse poisi nagu koolis käies botaanika tunnis anti ülesanne, et tuli uba poti sisse istutada. Et vaadata, kuidas ta idaneb ja kasvama hakkab, aga teate, ma vaatasin iga päev. Ma muudku koukisin seda mullasest välja, et noh, kas ikka kasvab. Mis te arvate, mis sellest omast tuli? Midagi ei läinudki kasvama. Ära suri. Et küsimus on see, et me oma kõhkluste, kahtlustega, liigse ootusega ära ei rikkuks. Ka tahtmatult nii-öelda ära ei kustutaks seda tellimust. Siis andke vabaks. Tähendab see seda, et minge oma eluga edasi, keskendage oma igapäeva tegevustele, muudele asjadele oma tähelepanu, käige treenis, tegelege hobidega, käige tööl ja las universum toimetab ja uskuge, et te saate kõike, mida te soovite. Aga just, et läbi sellise protsessi, protseduuri on ka asi detailsem, selgem ja uskuge siis, olete teinud ka põhjaliku töö ja lõptulemus on kindlasti see, mida te ka vajate, mitte mida te arvasite, et teil vaja on. Nii et nagu näete, õpetused on väga lihtsad, kõigile kättesaadavad. Mina näen pigem vahet selles, et kas teha või mitte teha. Kas, kui ma võtan selle siit tagasi, unustada ennast kuskile siin klammerdununa mingis punktis või ka madal seisu ajal minna edasi, teha oma igapäevased toimetused ja siis, kui läheb sinusoid juba ülesmäge, olete teie seda tugevam, seda suutlikum elu jätkata ja kindlasti on see ka väga suur konkurentsieelis. Mina olen ise enese jaoks mõelnud niimoodi, et kui teil lähe ka rasketel aegadel kaasa sellise üldise hirmu ja paanikaga, vaid jätkate igapäevaselt oma tegevusi, siis arvestage ka turg praegu kohendatakse ära, lastakse seal tõhku välja ja see on nagu mitmekordne kasv. Teie teete oma tegevused, kasvate arenete, turgu tuuakse allapool ja nüüd, kui on põhi käidud ja minnaks ülesmäge, siis seda suurem ja tugevam ja võimekam te olete. Nii et head teed teile kõigele!